Bakomera amashyi. Abandika bandike. Amashyi. Bandike, bakomera amashyi. bandike. Uzotega baje. Iyo twimereye neza. Abandikisha ikaramu bandike. Ico ni kibagara kandi kibabarira. Ico nta kigongwe kigira. Ugitumbereza ahantu hatabakunze bahari gusa. Murabona n'abasirikare bagikoresha yuko ari indyamunyu, bajya baragira inyigisho nyinshi cyane kandi. Aha izi nazo ziserutse zigira kabiri, zitatu, zitukura, mugabo ku mutima harimwo na zijya z'urwatsi rubisi. Bajya rero n'abasirikare karuhariwe, bamwe bituma ko bitumwa ko mu gihe bigoye. Nico gituma bagira baseruke ngaha batagira ku muziki, mugabo bategura inomero ya gisirikare yerekana yuko Uburundi bwikukiye kandi bufise ingabo z'injyamunyu. N'ivyo baza kuvuga n'ingene bagenda birerekana korera mu buriri, bajya bakorera mu bitandara vy'amabuye, hamwe hagoye umwasi yinyegeza bamusangayo, bagaca nta n'amasasi bakoresha, baca baheza. Bafise yuko atari zisanzwe. Iyo mon général, iyo ngona jewe noyishobora abantu. Ndabiriza ingoho. Ehe. Ngabo ngabo. Ingene basa, ingene basa. Ehe, mu maso kera ingabo zaro zisiga inginagina, ingwa mu maso bagiye kurwana, yego. Yego, mengo se abantu. Ingabo zo ku ntwaro y'icami bisiga ibintu nk'ivyo. Ehe, ingene basa, ndabira mu maso ntuzi uza kumumenya. Ikazi uza kumenya uwo ari we, ikazi irahari, ikazi irahari, uza kubwira uwamenye. Bambaye mu mugongo. Bafise ibikoresho no mu mugongo barahetse. Ibintu byinshi cyane, ibiro byinshi. Ibiro byinshi, mugabo aho ntaco bumva. Ndabibona, ndabona ko ataco bumva kweli. Morale barayifitiye. N'ingoho bafise ni Morali spécial. yaho nyene. Ndabira ubwoko bw'izi nkoho nabwo. Bafise ingoho zifise amari. Zasaze, zasaze. Nyinshi bariko barigisha. Abo Abandi- nubusa, abo nubusa ugereranije n'abo dufise. Yo abo. Abo n'ubusa. Abo ngira ni sinzi. Nta n'uwo. Niduke akazi kabo. Bamwe bagira intambara yo kwandika, bamwe bagira intambara yo Tubakomera kwandika. amashyi, tubakomera amashyi. Abandika bandike. Amashyi, tubakomera Abandika amashyi. bandike, uzotega baje. Iyo twimereye neza. Abandikisha ikaramu bandike, bandike. Abakomando bari hejuru y'abakomando, babonye no mu maso ko mutashobora kubamenya. Jewe nemeye ikaziye kuza kumenya mu Ibyo bayita camouflage. Ikazi. Iyo bibaye ngombwa no mu mazi arayasanzwe. Amashi menshi cyane kuri izi ngabo. Ndabira rero, ndabira. Izi ziramaze imyaka, mugabo tuza turasubiramwo kuko ni nk'indege, ntibisaza ugize maintenance neza ukaza urasubiramwo. Izi Abarundi barazi ku mécanique yazo, barize mu Burusiya, bariga hirya no hino, barazi rero kuzisubiramwo, kuzivyura. Ugereranije izi Aha. n'ubusa, izi n'ubusa. Oh, izindi ziri ku bikorwa, ziri ku kazi. Hirya no hino. Bayita imyugariro. Hirya no hino. Aha izi nazo ziserutse zigira kabiri, zitatu. Iyo ni Urabona marandura. ko zidasa n'izi za Birakora. Urutu. Hari uwo fyonda, hari uwo fyonda yoca abona ikintu. Reka ntafyonde, reka ntafyonde. Ngiyo. Iyi yera. Yego. Yera ishitse ngaha, ndamukiriza n'amashi menshi aba bantu ntuzeho. Izi nizo zikora muri mission de maintien de la paix muri Somalia, muri Centrafrique. Amahoro, mugabo amahoro ya Euru ubu nago. Rero ubu Euru rero nago. Hariho iyindi yiserutse ngaha, yoyo ifise ibinwa Ibinwa bine. bine, iba yita CPU 4. Ibinwa bine. Iyi nkoni baratuzabaje. Ngo ntibaratuza kabisa. Ijya ngo ntibaratuza. Iyo nta nubona yifise mu rugo, ntazi no kuyikoresha, ntawo kwinjira. Iyo ishobora kurasa amasase ashika 600 mu munota umwe. 600 mu munota umwe. Mu munota umwe, urumva ntasaganirizo. Amasase amajana atandatu atandatu mu munota mu munota umwe, mu isegonda 60. Urumva umwasi ntashobora gusaganya igihugu, kirakingiwe. Kwereka nyene Abarundi ko dufise. Uwo ruzingurura goca rureha ntya. Goca rureha ntya. Biracaza, biracaza. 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 Mbere ndabona n'ibindi hariya bije kw'ikamyo hariya. Eva bayo hajya harimwo umushefu do pièce n'ibindi baravuga yarangaje nyene y'inkoho. Abo mubona n'abaspecialiste mu iyi gutanga yoyo. Morale, murabona abasirikare bari kuri zo yuko bose bafite za nkofero zirabura. Ni zimwe zirabura, aba ni ruremesha ngabo. Izi zozo mbona ibinwa 12, 12. Iminwa myinshi ni ku imwe. Ni ku imwe amabombe birashobora 12. kumvikana bikagenda automatiquement. Kiracuzwe bagabo. Nta mucezo, indépendance kuyigumya, nta gufyina. Urebe, murabona ko hashitse amakamyo. Aha. Iyi nkoho rero murabona yuko ikwegwa n'ikamyo iraremereye, bayita obusier. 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 Ikwegwa n'ikamyo. Ikamyo kuko Ikamyo iraremereye niniya cyane. Ikamyo N'ibombe niniya cane. yayo, n'ibombe yayo iterura abagabo bafise inguvu. Era aba n'amapine nako yonyene asumba mwe ya za pikapu. Irafise amafe hajya barabiduza bakabimanura kigahindukira kiya kikazunguruka, agikomandira hajya indani. Mama, mama! Kikazunguruka. Nivyo, ni 40. Kirazunguruka 360 degrés. Nivyo, ni Rero 40. bivanye n'umwanzi ahatumbereye ari ku birometero 21, 22, 20 gushika kuri 40, icoye kiramukurayo. Uraciye hari imodoka yacu, ikamyo. Kimwe cose gifise imodoka yacu harya. Ikamyo. Amabombe ntibayashizemwo kubera turiko twerekana ibirori, muga hari izindi bigumamwo. Aha, bashizemwo akirasa. Hamwe hogira uwudusindira tuca tugira. Istade yoca itamba, istade yoca itamba. Tuca tunyarutse. Kuya kwa Nyamugigima. Ico ntigishobora kurasa umwansi ari hafi, ico kirasa umwansi ari ku birometero vyinshi ataranashika ngo yononere abantu. Ico rero ntacyo turakoresha. Ariko kizokora bibaye ngombwa. Hari uwo kubahuka ega nta wocitega yobasara. Oya, murarindira kugikoresha ntuze. None ico ko kitabagara? Nihagira uwuhunahuna. Uhunahunye nakazi Nihagira kiwe. uwuhunahuna. Ico ntikibagara kandi ntikibabarira. Ico nta kigongwe kigira. Ugitumbereza ahantu hatabakunzi bahari gusa. Murabona n'abasirikare bagikoresha yuko ari indyamunyu, bajya baragira inyigisho nyinshi cyane kandi ira répertorié. Ngizo zakora n'amatara, mugabo zirafite n'inyigisho zikarasa ziragwa. Sinzi ibiharuro, murabona hariho n'izindi inyuma. Izo nazo mwari muherutse kubona. Bazita Fennec, hélicoptère Fennec ni nziza cyane. Hirya zishobora kuronka mission yo kurasa, mission yo gutwara abakomeretse cyangwa mission VIP. Yabize amenya ubuhinga bw'indege no kuzikanika. Amashyi menshi ku Barundi kabisa. Nta muzungu arimo. Nta muzungu arimo, oya, twarikukiye. Imyaka 64 si yororo. Nta n'igitabo. Tangwa kwerekana. Hariho amanevure. Yarayidugije.